when I reach. 16 bun up bwoy skin. Head top, bust up and split, split. Seh yuh bad pussyhole, run up and see. Mi brains. Yeah, man, dog. Yeah, bredda. Mi nuh know how man a chat to still, but mi just listen, no? Listen, 'cause look how man just come pon di track, my youth. Di man just a talk to yuh, yuh know, like yuh a talk to some likkle pickney. And yuh seh, "Yo, yo, be yourself before mi go and do, 'cause don't come over, so mi tek off mi belt and come and come." Beat, a same man a talk. Unu play mi DJ, and unu ramp. Play mi bloodclaat DJ before mi shot a selector bwoy. Hold on, a pussy, yuh know, unu fight against mi ting. Suck unu mama. Hey, yeah, mi too. Hey, hey, move. What's good, YouTube gang? It's your boy John Bisco, and I'm back with another hit, another smash, another bang. Done see weh mi a deal with today. Here today, mi here with none other than Mr. 50 Bag, Mr. Universe, Mr. Eastside, Mr. Yoze. Yeah, man, mi a talk about none other than Mr. Skillibeng. Yuh done know. One of the, yuh know, one of the hottest artists out right now. Man a bun up di place, yuh see mi? Yeah, man, one of the hardest lyricists out right now. Yuh see, one of the newcomers dem inna dancehall just like bun out, just got straight, coming out with straight heat, yuh see mi? Yeah, man, showing lots of promise and, yeah, man. Yeah, so him drop a new song weh deh entitled Crocodile Teeth. Now yuh seh, yo, di man a throw some shots at some people. Yuh see mi? A mek some man know some things. Yuh see mi? Yuh see mi a go snap pon it, man. Everybody a talk bout it. I know mi nuh listen to it, so mi haffi go check it out. And it's a week out, well, yeah. So mi hear snippets of it, but mi nuh see di video. Yuh see mi? And mi nuh hear di full song, so now mi need fi see wah a gwaan. Yuh see mi? Yeah, man, mi did a save di one, man, 'cause, yeah, man, mi hear seh di buzz round this tough, man. So mi haffi go do it. Yuh done know, still, mi artist, mi haffi do it, man. Yuh see mi? Mi can't believe seh still, mi sorry, mi nuh listen to it yet. Or watch di video. Mi sorry, mi just, mi did a save it. Yuh see mi? And people a request it now, so see, without further ado, we a go jump right inna di track. Yuh see mi? This one, this one, mi John, mi Don, mi General. Yuh see mi? Mi artist. None other than Mr. Universe, Mr. Eastside, Mr. Yoze. Skillibeng new track, Crocodile Teeth. We a go jump right into it. And guys, before we jump right into it, if you're new to the channel, please like, comment, share, and subscribe. And turn on post notification bell so you get my videos as soon as I upload them. For my returning viewers and subscribers, I love you guys. You guys are the best. We're growing. I love all the support that y'all are showing. You guys are the best, man. We're killing it. We're growing from here, man. So, without further ado, this Mr. Skillibeng, Mr. Eastside, Mr. Yoze, new track, Crocodile Teeth. Let's get it. From unu don't grab mi, unu don't grab mi. Yuh seh? Yuh seh? Unu don't grind mi. First thing, unu nuh bowl like mi. Mi full a gun, heavy clip full a crocodile teeth. Hold on, hold on, Skilly, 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 jump it off. So I just jump straight inna it, bredda. Skilly, oh, yuh just jump straight inna it, so. Bumboclaat, nuh even give man no man chance, like. Yuh seh, yo, unu don't grind mi. Bumboclaat, easy, easy, easy. Nuh jump back now. Easy. From unu don't grind mi, unu don't grind mi. Yuh seh? Yuh seh? Unu don't grind mi. First thing, unu nuh bowl like mi. Mi full a gun, heavy clip full a crocodile teeth. Everything get fucked when I reach. Six. Bumboclaat, dog. Woo! Yo, let mi seh mi cough like mi spliff too bloodclaat. Yo, bredda, how yuh just come in so straightforward inna di track? Yuh a send a message to some man, yuh know, bredda. Yuh see mi, a mek some man know some things. It's not a normal track. Cause man just come in pon di thing. A chat, di man a chat pon di track, yuh know. A nuh no DJ thing this, yuh know. A nuh no singing thing this, yuh know. A some, a tell him, a tell a man something straight up, yuh know. Listen, look, listen. This sound like when yuh go page a man. This don't even sound like when yuh a page a man. This sound like when yuh deh pon di ends and a man a talk too much. And a tough up him face and a talk bare badness. Yuh just seh, yo, dog. Yuh don't even bother up yuhself or wild up yuhself. Yuh just mek him know straight. Yo, dog, calm. We no problem. Yo, dog, just easy. Yuh nuh bowl like mi. Yuh don't grind mi. Mi a pull it up pon this beat. Yo, Skilly. Unu mek mi know di thing bout di track. Bumboclaat, mi can't even get past di first 15 second. Yo. From unu don't grimy, unu don't grimy. Yuh seh? Yuh seh? Unu don't grimy. First thing, unu nuh bowl like mi. Mi full a gun, heavy clip full a crocodile teeth. Everything get. First of all, unu don't grimy. Unu don't bowl like mi. When yuh seh, yo, full a pan, everything full a crocodile teeth. Fuck when I reach. 16 bun up bwoy skin. Head top bust up and split, split. Seh yuh bad pussyhole, run up and see. Mi brains. Yeah, man, dog. Yeah, bredda. Mi nuh know how man a chat to still, no, but mi just listen, no? Listen, 'cause look how man just come pon di track, my youth. Di man just a talk to yuh, yuh know, like yuh a talk to some likkle pickney. And yuh seh, yo, yo, behave yuhself before mi go and do, 'cause don't come over, so mi tek off mi belt and come beat. A same man a talk pon di track, dog. Corner rotted, yeah man a east side, be a chopstick. Yo, unu nuh know badness, top striker, don't ask mi. Ask man deh pon di road and see, full a AK, be a madness. Clear way when di J car sing, yeah man di clip ram up, di clear nah hitch it. Bumboclaat, yo, clear way with di Drake up, bumboclaat. Weh seh? Di cane nah hitch. Di clip ram up, bumboclaat. Don't bother be a talking. First thing, unu nuh bowl like mi, mi full a gun, heavy clip full a crocodile teeth. Heavy Man seh, yo, first thing, unu nuh bowl like mi, mi full a gun, heavy clip full a crocodile teeth. Bumboclaat, bredda. Yuh know crocodile teeth? Crocodile big and ting, yuh know, dog. So dat, yo, dog, when it come to ting, bwoy, yo, AK clip, AK bullet look like crocodile teeth fi real, yuh know, mi G. Yo, bredda, yuh mek different, bredda. Get fuck when I reach. 16 bun up bwoy skin. Head top bust up and split. Seh yuh bad pussyhole, run up and see. See. Mi brain side corner rotted. Yeah man a east side. Miggle deh wi prepared, goose wid di case, spliffy wid di zig sick in here. Mini case shot, ricochet it. Like di dog just inna one alley. Yuh see, by himself and then him deh deh wid him thugs dem too. Mi like still a visual dog. Dat was when yuh do it simple. Yuh see mi, just so simple. And yuh done know inna a yard and di simple man dem, all a bad man dem. So di dog just simple. Him not even touch di gun dem and dog dem have it. Bumboclaat, easy now. Face like BPM, shot a beat inna people face. Yuh seh, unu mussi feel seh mi fraid. Shot angle yuh face if yuh ramp wid mi brain. Yuh nuh see di 4-5 clean? Shot open yuh door like key. Don't try this if yuh don't like bleed. Yuh see seh di 4-5 clean. Shot open up yuh head. Bumboclaat, shot open up yuh door like, yuh dome like key. Bumboclaat, easy now, easy now. Shot inna yuh clothes like seam. Roll wid di K wid di nose. Di man seh shot inna yuh clothes like seam, bredda. Yuh know seam inna yuh, bredda. Pointed, pointed. This weh yuh don't find him. This is east side, then yuh know crisis. Unu don't cool like we. We be a brawling. Who this we today and I live. Oh, yuh fi try flip yuh brain and kick. We mek yuh rifle do be a coffin. East side deal wid di cane and stick. How yuh mean mi nuh range and miss? Gunshot yuh face inna be a dog shit. How yuh mean mi nuh play daddy? Yuh seh, suck yuh mama. First thing, unu nuh bowl like mi, mi full a gun, heavy clip full a crocodile teeth. Man, come go suck unu mama pon di track, dog. Just so simple. Man not even bad up himself, bredda. Man just come calm pon di track. Unu mek mi know unu think, man. 'Cause yo, I tell yuh, track a hard, yuh know, bredda. It just simple. Is a bad man, is a bad man track this, bredda. But I don't know, wild thing, no, no, no. Man, di first thing, unu nuh bowl like mi. Bumboclaat. Everything get fuck when I reach. 16 bun up bwoy skin. Head top bust up and split. Seh yuh bad pussy. Clocks. Pon di dark clocks. Mi read di Nuh bowl like mi, mi full a gun, heavy clip full a crocodile teeth. Everything get fuck when I reach. 16 bun up bwoy skin. Head top bust. Bumboclaat, dark clocks, clean up bloodclaat, bredda. Skilly! Bumboclaat, dark clocks, clean up, fuck. Easy now, mi read di Up and split. Seh yuh bad pussyhole, run up and see. Mi brain side corner rotted. Yeah man a east side. Yo, unu nuh know badness. Top striker, don't ask mi. rate di video? A who direct di video dem? So yuh have some art director deh a yard, yuh know dat. Mi rate di director dem a yard wid di video dem, yuh know, bredda. Di man dem a go hard, yuh know, mi G. Bumboclaat. Gun salute pon di one dat too, pussyclaat. Yeah, man. Skilly, yuh find it, mi G. Yuh find another one. Yeah, man, another banger dat, man. Yeah, man. Yo, yuh done know things in the comment section, man. Yeah, man, I definitely go show the artist some love. Yuh done know dat a Skillibeng, definitely Skillibeng. Yeah, man, really dope track from Skillibeng. Yuh know what it is. Definitely go show the artist some love. Yuh know what I say? Yeah, man, tell me what yuh think. What yuh think about the artist, what yuh think about the video, what yuh think about the lyrics, what yuh think about the beat, what yuh think about. Yuh see mi? Yeah, man, mi know one thing in the comment section, mi know weh yuh watch from. Yuh see what yuh have been doing since quarantine, yuh know, since, yuh know, just lifted, if yuh are good, what's going on, let me know, yuh know. Yeah, it was really, really, I enjoyed listening to this one. Really fire track, guys. Let me know what y'all think. Hope y'all enjoyed it too, you know. And I'm back. I'm glad to be back. You feel me? And the bangers are coming. So definitely, if you're new to the channel, please like, comment, share, subscribe, turn on the post notification bell so you get my videos as soon as I upload them. For my returning viewers and subscribers, love you guys. You guys are the best. We're growing up. We're going strong. This is vlog 2.